Reichsarbeitsdienst. To wtedy była jedna organizacja, ta so 34 założyła, a te są tak działali, na przykład lutowsiu te chaty, to swoje przyprawili potom tu lomczanku z huzby, to ja wiem, byłoby bokom tej lomczanki się stali sztumy. A niek, ja sam so dowiedział przyzywić, potom we Budyszynie, który dzień to niekiedy tylko nie wyszedł, a tam jeszcze potom jest zromadny transport takich młodzieńców, jak ja sam do to dzieła olewa. A to by się rano w 8 w Budyszynie wrócił, a tu jeł szedł do Wukoda, a ja sam się musał gadalogo, da się tu do Wukoda, jeju my są polskiej byli. A nocy niekak jsme do Polski přijeli, do jedno małe miestačka, Žichlin, miestačko říkalo. So. A tam jsme zrobili hulisk, a tam to bylo te livo. So. A my nejsme žádné opače do ruky dostali, kaž se hevači ľudia od arbeidsdiensta měli v ruce, ale nedoměnu celbu. Dokud tam byše są rozili partyzanskie napady. Tak so. A tam się ja potom był, aż do 3 januara, 4 januara 44, a 6 januara jsme do Dresden do wojska.